Bukan manira dadi tapak asih. Jero Mangku. Aku manira. Saya manira. Ganti jero tapakan manira. Tusing manira sing cocok. Kondén taén maporos tengtuh di jeroan manira. Tenang, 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 tenang. Nira sing cocok. Sebelum ganti tapakan manira. Wéh. Sira sané mantanan nira. Nira sing takut. Tuh. Nira paduka biang. Sané mantanan manira. Ini kancain. Keroncong. Keroncong. Aku masih seperti yang dulu. Luung, luung munyin ciné. Luung munyin ciné. Langsung mulih. Sing bin celepang gua kerangkeng. Tadi bisa gitu dah. Dokternya boleh berpikir, maksudnya? Aku masih seperti dulu, tilah ya buduh tuh kita. Ulian gending bin boleh celepang aja. Tapi kéné bapak Yén jani nak penyakit yang san liu. Saja. Kalau bawa sebusan karena pandemi. Pandemi. Jaga kesehatan. Lah jani ulian pandemi pang dadi endemi. De iraga campah. Betul. Sing ngado, sing ngado jangan. Iraga tetep waspada. Nunas ica. Matiné liu jalan. Oh. Gagal jantung. Betul. Gagal ginjal. Gagal paru. Gagal hati kaper kan. Leper, oh, leper. Kaper lah, leper. Makejang ulian gagal hati, gagal jantung. Gagal jantung, gagal hati. Mati. Mati, oh, gagal paru. Dadong cang di telun sing ulian gagal jantung, gagal hati, gagal apa? Sek. Saya tanah ungkap. Mara bunen ajak latihan, mara di belakang rokok yang minum. Coba dia, coba bang. Yang mapak jajo ajak latihan, sing diingau munyin cang. Mara kan murid ngasal pokoknya pak dua bang, Pak. Jeng. Ungkap. Sap, sap, sap. Sap, ini sap. Potong honornya, potong. Jebulin, jebulin, jebulin. Ini aja. Juluk, juluk, mainan, mainan, mainan. Ada nano dari juluk nang misi latihan. Demen mau baju aing duen. Nah, igel, igel. Bro, ada naik. Masih di ngapung. Wah. Inguh. Selak, selak. Ngajak beremino kéné ngigel inguh ya. Kergudi awak di tengah nih. Bang Taen aku nang biasanya takut gin celuluk, ini celuluk ini jadi mesti. Baru jengki kan bangké yang menjujuk sangat rasa. Sing gitu. Wah, gitu celuluk. Mani gedé bunyi cara nak. Ora wijil sira patih tas karo maguna. Tas karo maguna. Kenapa nih? Dananjaya dulu. Yo, ari wijil sira Rahwana. Ini Rahwana. Kenapa? Rahwana raksasa masih. Oh, raksasa. Ampun, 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 ampun. Bungkat, bungkat, pulas, pulas. Bener, bener, pulas. Pulas, pulas. Pulas, pulas, pulas. Wéh, apa aja maman celuluk nih basangnya adalah dream. Nah, udah ketangan apa tuh racun? Kita ketang sih, ya. Waduh, celuluk. Wéh, gitu celuluk. Jani sebenarnya celuluk kan lega apa kéngkén? Mulai lengah udah ngudiannya aku. Celuluk sing ngerti apa? Celuluk. Bangun. Oh, bangun, bangun, sing bangun ya, sing. Iya. Bisa, bisa. Ini mah, lawan, coba, lawan, coba. Oh, topok. Nah, jang boy topok ke ngéngkén. Lawan rokok, kan? Jang, jang, boleh, jang. Adi cuma. Hei! Wah, celuluk. Angka wah celuluk. Fotografi nih, ajak pornografi, porno aksi, nyonyo di sisi. Ada celuluk nyonyo nih. Celuluk pedagang nih. Dagang apa lu? Pedagang sosis, sosis, sosis. Sosis, aksesoris nih. Pedagang sosis. Wih, celuluk. Yén awakné pantek sing rasang. Rasané? Iki ngordain. Ah. Ini. Bajuné muni tebel itu. Ba makelo dadi celuluk, ba makelo dadi celuluk. Mas nih. Aji batis kaki kita aja. Dua cingor tain. Yén awakné pantes kan sing rasa baé sing siapa. Ping wani suud ngigel celuluk. Oh, dah, dah guguné gabang lagi mabeler tuh. Artiné mau makelo belajar celuluk. Adi baé sini. Kadang cang baé celuluk. Beler. Tuh, baé celuluk. Beli ngetok. Beli mantap. Pengalan bujang nih. Eh, celuluk, ngudiang ci uréna mai, ha? Bang age ngorang yén saja ci wanén da cang amah, janji amah benjep. Oh, ditu antiang di situ. Ah, bom lalung janji nah. Yén saja ci sakti. Ingetang, ubah bin mani suud mabikasané kéné wak dadi manusa bin melajah aéng-aéng. Kéné jenang celuluk ada demen. Yén ba bangun dadi manusa, manusa da melajah celuluk. Dadi melajah, walau dong ngaji ukik, dong édéngan gobo jelék, bisa maan céwék ci bidan. Yén dadi celuluk kan makada sugih kali. Hah? Eh, bat-bat Bang Muni sing ngerti nanti kita. Jago cacak. Eh, sing nyapa kan cacak. Wah, wah, leh. Woi, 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 woi. Oh, wah, deh, tepok, tepok, deh, tepok, deh. Nah, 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 nah. Wéh, mau silat nih. Hah? Mau makelid, makelid, dia makelid. Bisa latihan dia nih. Eh, nya kal mulih apa kéngkén? Pasti bakal cak-cak ke dalam. Nya kal mulih apa kéngkén? Oh, kal mulih, kalau mulih. Oh, mulih, nah. Saya mulih, mulih, mulih. Nah, kalau kamu sing manongkir nah. Duh, nas nak tok tok ci. Yang makejaran yang di tengah makejaran. Nah, Nah. Boleh, boleh, boleh. Boleh, siap, eh. Gua mau bekal. Ya mulih, kau dibikin itu. Mulih. Mulih. Udah kira lu pengen duit nih. Oh, ngerti cang amplop lu udah mana yo? Oh, den, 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 den. Jauh, jauh, jauh. Leh. Oh, iya. Dadah. Dadah lala. Oh. Winky winky. Ini batu celuluk kita stres. Eh, mulih, mulih. Ah, aku mau kencing udah nih. Eh, gumi grubug, léak liu celuluk liu makacakan. Kéweh yén buka kéné gumi. Wah, wah, woi. Wah, woi. Wah. Eh, kita lego. Dan kadian punapa tan wenang kita pejah jani lego. Ah, gak gaé, Ci. Ci dadi celuluk. Aduh. Ada sing ada lima ada. Ada, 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 ada. Ya ampun. Adi. Uliang, uliang, uliang. Sing nyaku kéto. Beler, Ci. Makejang nasana. Ci, bagi enak celuluk, tak ada kok kayak digaé. Wih, lalu udah, kok. Bujuk, Pak. Iya, Bu, ya, tuh, betangian. Ya, iya, deki sirang lakarian nepati. Wania anyumpang kena katini kanang sekarwan. Apa mawinan dadi Gusti Patih bani nyumpangang pucuk, Pak? Pang sing benung awak-awak. Nggih. Cara alikan gumi, cara jani lantasan. Bener. Yayan tan weruh. Pasca dwi gati di kanang sastra. Yayan sadurung sida. Wong ringkes yatu gati di kanang daswa sastra. Wong nglawaken yatu gati di kanang catur sanak mekabekan. Sokonden binawang sastra. Sikang sastra ngringkes dasaksara. Mesigang catur sanak anggo pati maraja pati banaspati. Banaspati raja. Ayo kita langah langgana wani anu banget kena gati kanang sekar. Oh, mawinan sekonden terjaga. Yo, wang-wang sumbang pucuk, wah. Mapan Dona kautaman sastra, pang sing kadung-kadung campah sastra kudu agama. Yén sing raga wangi dunya tole. Pengutaman sastra. Sing cara jani. Beles nguing mara lekad kondén nawang kasukseman. Pengnyah ngenah bagus, pengnyah ngenah iri, pengnyah ngenah mawibawa, nganggon bunga pucuk bang, kéwala suksema. Pengnyah ngenah bagus, pengnyah ngenah mawibawa, nganggon pucuk bang, sing dadi kuala. Yes. Inggih. Ayo, kayang titah sira. Wénten kan bawa Sida Sang Prabu. Sadina né mangké juga. Nah, rahina mangkin. Di ulun datang memilih punang dewasa. Patut nang arah dewasa malih yang mangkin. Wah, pomo, pomo mangkin. Nggih, antian terus margi ora dulu. Kemudian jatuh baru dari gerah. Lama kané tanpa lama-lama, rok baru dari kali. Bang sing pas makelo uwug jagat Kediri, Ratu. Wah, nggih. Wah, ya, jadi kamu. Jadi, ya. Wah, sing karo, sing karo mati. Sarwang pejalan. Gitu, gitu. Oh. Wah. Iya, antar mampah pun sira kalian. Jangan memargi, ya. Yayan tan kiwal dening ulun. Kita periwang atau ngaksi dari mriki. Maaf dong, ada ancak-ancak di sirah. Suba neked diancak ing gumi Madira. Nah, ini, Bos. Yon, yon, mawas dari kapan? Ini, Bos, Bos, Bos. Waduh. Ya. Wah. Ya. Ada pemulung nih. Pemulung. Adi pemulungan apa to? Maweluh itu siapa iki? Kuasi cinta dari buah hantu. Wah. Walu nado. Ini walu nado. Walu nado. Tiago ngadang lampah sirah tas karo menggunakan begini. Weh, bos ajan nyadang pemargin dari Gusti Patih. Yukti pradnyan pusir. Saya wakti uning ini Ratu Rau. Pradnyan pisan walu nado. Mapan wus mepet sida aniwakaken sastra aji tenung menawa sida. Pastika sampun sastra aji tenung margi agung puniki. Maweruh sira ri praptanira sira tas karo. Saya wakti yen sapunika cek dados uning sepengrauh Palungguh Gusti ngriki. Ana tamiu yatu angame-ame sira walunas. Inggih titiang ojak. Ada tamu saking orang Pujaloka. Iya, sawitnyan tan sida cenak aturu sira walunata panes wara ikanang suku. Pantes cara jani walunata sing idang sira. Panes cara jani. Iya, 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 iki maka merga pati macan gading Kediri Raja. Minta prapta marikanang wisman sira walunata. Dongé macan gading Kediri Raja teka ku umah wakéné Walunata wé. Ya. Baskara Maguna begitu. Baskara Maguna. Angkadiang paran kita prapta ri karanikanang latri marikanang wisman pawistri. Dong apa ngawinan ki bani mai di kalaning peteng ko umah anak lu. Yan tan kita kasinatria wedan begitu. Yan kekene nak kasinatria buntu ada iki. Wah. Amiu teka. Bener sing luung rasa sirepé, gati rasa tepus paro. Aduh, panas paro bubuk dah enak. Kéngkén kal nagih pules luung. Kéngkén nagih pules luung. Oh, karuan macan gading uling Kediri teka mai, oh, pasti kok kal ngamatiang, bakal ngorok omioné, ya idup pinaka sak, oh, pasti kok puyang gitu. Sing tawang Gusti Patih mai lakar ngorok, pantes sing ngidang pules bakal mati. Mundur ti. Nggih. Dudu dos ning kasinatria. Nggih. Tumudian tengah lemengé teka nglepokin mai ka umah kanak luh. Ning sing nak sakasinatria nista teka. Uduh ora Gusti. Yén mula kal mesiat. Nggih. Ayo kayé kané perang Bratayuda. Yén alihang cara perang Bratayuda. Ini perang utama to. Waduh. Perang Dharma karaos. Waduh. Kéwala winaya sané patut masih. Waduh, mamargi winaya. Yén sing kéto dong kapan ngidang pejah sira Sang Bisma. Waduh. Pejah sira Drona. Drona. Mangkana juga sirang Baskara Mangguna. Musuh wenang linyoké. Judut Baskara Mangguna sing ja ngitung lemah, sing ja ngitung peteng. Kadah rikalaning bayu atur liwat batuk. Sing perlu milih peteng lemah, mula misadia lakar mesiat dadi. Ratu. Ya, ya. Nang mai ci malu. Jang, dini malu lah. Aduh, Gusti Patih, titiang niki cepat tu. Nyén adan ci? Titiang ngono, Bu. Niku pun aturan di dalam, Bu. Titiang nak jantung titiang, titiang diselamatkan saja. Mémé bepolos. Sing daya mapak sangar, Mémé. Duang minakadi Gustin ciné ngraos. Sawiréh ba marasa angel kén paukudan pradnyan. Kéngkén, idup walu nata bena kejap kéto. Iya. Nah, ngrasang, ngrasang. Menawa sampun pepek ikanang Siwa Dwarata. Bébék kakene kanang karnan kekalih mangkin, Pak. Nah, bengkenan kopi ki buka dua. Siapa kasenengah itu si Walungan? Yén kadén ni Walungan bengkila. Kalih kita wang sawiji wang cilik punika. Apa buin manusia bersih lamun jernih? Déwata nawa sangane protestas angeton ri kraman sira Walungan. Gati rasa déwata nawa sanga jejeh tengukung. Apa sawinan samangkana? Nah, apa mawinan? Mapan sira Walunata sandén maka panemahan saluir watek setan kamang di pregala-pregala. Nah, pandai to, bilang penambahan Gustin pregala, pregala setan. Aduh. Wah. Ya. Gua bingah satuan yo, Mano. Ye. Ulian marasa, tangwah I Walunata, né Baskara Maguna kadi rasa wong lali teka mai, ben sada wani lemon. Weh. Ayo, Paman, aku bukan. Mbok pasti kok kalah sira Baskara Maguna. Aduh. Yén sing nawang Walunata. Iya, sawi kayane. Weh, nang ratu. Dene manusa sakti. Kapan déwata, déwata kasur. Aduh. Kéwala lajur. Lajur. Yén ciringan satwa. Napi tu? Satwa yo ibu ayo, ané ada idup di tengah tukad. Aduh. Yén sing nawang yo ibu ayo. Inan kuat. Bungut lingah. Aduh. Saling lengah. Nggih. Mbok pasti kok mangan. Nggih. Kulit yo kebal. Aduh. Lirih yo. Nggih. Kéwala bates idang nadah katak. Nyén ngraos sing lirih boya, yadiapin sejuta idang nadah katak, nyén ngraos sang boya lirih. Ayo waktu ya juta makan katak. Sing ora mesen cara I Walunata. Nggih. Waduh. Cuk. Ah, terus nih corona nih, terus nih. Awas. Bangsa palana. Mumpung, mumpung ada singa, macan gading kaneng kadini raja, paratu. Nah, jadi mumpung ada singa. singa ini macan gading Giri Diraja teko. Pang sing ngelah adi cara satua ya, Buaya. Nggih. Apa liu ngadah-kadah sing ada nang kawasan Buaya tadi. Aduh. Jani ada singa aukud teka ngenyak ka natah ya jani. Sing luung né tadah, ya diapin nadah singa aukud utama kasih. Nah, yang ngidang mamah singa aukud utama daripada mamah katak kasiu. Iya. Iya. Ongol kuping ini. Siap. Cai bang bok. Nah, siap. Habis si bok, siap habis tuh. Omong ing luir désane kita mangkana. Iya. Ke désa Nambak sini. Gedé, maka sesuak singane. Wah, memuat suak singane ngomong. Ngaung sesuak singane. Munyin singane. Suwireh merasa buaya sing Paribawa kolok kadén. Kéwala nawang ke singa. Kéwala singa tak ngerti apa sih? Ngelah minakadi ya ané madan padéwasa minakadi dudu. Nawang déwasané pelih. Dudu. Yén suba déwasa dudu buka jani sing gongan baé singané bakal ambis waké uli tengahnya. Cuek. Hati-hati du. Mangkin buaya ini, wah, naik corona, buat dulu di sini. Pas, wah, pas desti jenekin aduh. Patih kalu. Bangsa kalah. Kau mara batas di satu kaya kepas ke silakan. Walu nata nata nista. Walu nata nata nista, Yai. Apa, apa, apa? Apa, apa, apa? Dudu, dudu, dosing aku. Yén kéné, pocol sing nyederakin bandaran atu. Pejah, yayo teki sirah das karo gunung pisan yo. Mula das karo gunung teka main mula kal mabekel kalah mula. Bo pastika waké teka main mula mabekel kalah. Suka duka sama kertiap. Jaya ajaya laba alaba. Nah, suka duka sama kertiap. Jaya ajaya laba alaba. Masiat ka tengah ing payudan mula kalah. Sing cagar ngisi pemenang, pada karo raga luas matajen. Nah, bo pasti. Jelas, yén demen matajen, yén keluas kekalangan tajen, do cagar mulih rumah ngisi pemenang. Kamuang kalah kembali bisa. Nah, konden karuan menang, kalah ibu pasti. Dekat di kalangan tajen, nyak menang sedang luang, kéwala yén kalah goblok sing bener. Waduh. Kuliah uli jumah. Oh, mabekel kalah. Kéto masih kas karo mabekel. Kéto masih dané uli muri. Ya, siapin pejah silantas kan mula kada yuda. Swarga kepada. Nah, cara sastra maosang mati di payudan swarga boleh. Jaya kada yuda. Jaya. Ayu ya kepada. Nah, yén idang menang di payudan rahayu kepanggih jaga. Pira bagian wong maurip. Pira larane wong pejah misalnya. Kéngkén jematan utuh. Rasakan hidup mati. Sampun siaga pejah pegida. Pejah siap kal-kalan nih. Siap, siap, siap. Yén mingkéné luwih wong pawitri ya. Cara dah peluh, woi. Kabeh ikanang suarané. Lunang munyi. Ring kawisésané. Ijo kesaktiané munyi. Walu Nateng. Wéh, Nyai, Nyai Walu Nateng dirang, Nyai. Kéngkén to. Luwih liar wang pawesi kula kekado. Aduh, Nyai nih. Luwih kén jorok bungut buana pedang, Nyai. Mengkéné, mengkéné. Mangkana juga gitu. Yayan tuku kita peranan, yayan tuku kita mawisésa. Yén saja Nyai pradnyan Suwisesa sakti, Nyai. Wah. Kan? Tuh, gak kena kawisayan. Jadi jendokang kawisayan, Nyai. Kan mawedi dening pati, natan tresna ira siwan. Mangkana juga sira pati. Aduh, uli pati sing coba kirik, sing lakar takut. Nah, ayo. Bro, mangke tembung akan kena kebun kena kawisayan. Wah, bro. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Alon-alon, Gusti. Iki, nah, saktinya tuh. Ning orang siap betep, ning orang minakadi singa megegalake. Dadah. Adi kéné siap betep. Wah, tadi apa mau beli gelas itu? Ternyata bang batu-batu kerja. Oh, iya. Wih. Wih. Ilmu kanuragan. Karo ilmuné Kotaro né. Nih. Tak ngilang ilmu, eh. Tadi aku napa kerasa? Nah, apa kerasa? Siap. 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 Mesti kapuran siap. Siap, siap. Cici bani-bani. Oh, ya. Ngecono boleh di sini. Siap. Itu pas serem iki serem. Tengah lagi, boy. Baskara Makuda. Ayo lila kita muda. Kéwala mangké anté kakala. Oli keraman sira wali mata. Oh. Yo, koné sap ora ditoleh jani. Yo, yo, dadi sirah patih. Wus siaga, amanten akeno. Kadiang punapa kawisayan. Nah, dadi Gusti Patih suba siap ngantiang karena di apa, Nyai? Baskara Makuda. Bébék kakala kenang netran tekalingga. Gusti Patih, singakin kocap antuk netra di dalam mobil kali. Rika pun sira walu nata. Wipraya ucarakan. Sarining panugrahan Sri Hyang Betari Hyang ini pikon. Aji panglepasan, patuan aji campur talaran, Durga Yang Maha Agung. Saya wakti, saya wakti mamurti walunata mirah. Makan Durga Tunggal Gusti. Wih, dados Durga Mungkur. Wala siap. Iya, tuh ya. Terus. Alon-alon Gusti, alon-alon Gusti. Alon-alon Gusti. Ya, ini. Itu ya nak orangnya yang mula sakti-sakti. Tidur masih ya. Kok, Mai? Wah, naon dané Gusti Patih. Lan jani nunas ica ring Ida Betari. Titiang nunas mangda malinggih sareng sami. Ida Betara jagi pacang tedun masolah. malinggih sareng sami sampun wénten sané ngadeg. Banggiang Ida mangda masolah. Bagawan Agung Jero Merak. Yan asirah tunggal tansah sira ngaran Sang Hyang Widi. Asirah loro sira ngaran Sang Hyang Widi Kala. Asirah tri sira ngaran Sang Hyang Tiga Sakti. Asirah papat sira ngaran Sang Hyang Catur Buana. Asirah lima sira ngaran Sang Hyang Panca Sila. Asirah enem sira ngaran Sang Hyang Sadwana. Asirah pitu sira ngaran Sang Hyang Sabda Buana. Asirah kutus sira ngaran Sang Hyang Asta Buana. Asirah sia sira ngaran Sang Hyang Nawa Geni. Asirah dasa sira ngaran Sang Hyang Dasa Bayu. Asirah satus sira ngaran Sang Hyang Desi Buana. Bayu Bintang. Ibunda Suragawati wau. Nanging marang tepi sering juga ibunda wau. Ngamukana sida baturi ruh aku kang senegara. Matemahan, matemahan paguyang orang. Apan agung dosa perempati. Ayo kita amati-mati wong tanpa dosa. Benar. Mangke Buddha man. Apan sampun karo nénten, Hyang Subagwati. Anu langsung negara Kediri Raja. Itu pada tiang tiang-tiang ibarat. Wani rebus tanah. Sari, wah, wiyaga. Maresi-maresi, Bu. Apa sih, Bunda? Tabi dawek titiang matur. Dané jero tapakan silih sinunggil, kasarengin dané jero mangku. Mangda nitenin puniki krama sané kapangguh. Titiang matur suksma. Titiang matur suksma majeng ring sekaa gong sareng sindén sampun prasida ngaturang ayah ring sajeroning Ida Betara masolah napak Ibu Pertiwi. Ngilang soto to minyak. Mangiang nang sida tang yang kana. Woi, akan matapak baru. Wan, wan, wan. Akan matapak baru. Apang tusing sampai di désa. Ira akan matapak baru. Ganti manira, ganti manira. Ganti manira. Ayun to. Bapak Ayun. Langsung tolong saya nahan. Sakit hati manira. Pusing. Jani, umum carané orang. Manira akan matapak baru. Manira tusing ja ulah no. Di payogan manira dadi tapak. Manira, sayang manira. Ganti jero tapakan manira. Tusing manira sing cocok. Kondén taén maporos tang tuh di jeroan manira. Tenang, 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 tenang. Nira kasih cocok. Sebelum ganti tapakan manira. Woi. Sira sané mantanang nira. Nira sing takut. Tuh. Nira paduka biahang. Sané mantanang nira. Jero pecalang tunas titiang, yéning kantun kantos sakadi asapuniki, mangda kabakta ka melanting. Duaning titiang jagi pacang nitenin Ida Betara jagi pacang tedun. Durusang bakta ka melanting, nggih. Titenin sakadi patut. Durusang, durusang bakta ka melanting, nggih. Bakta ka melanting, titenin sakadi patut. Titiang jagi pacang nedunang Ida Betara. Tapi tulung manira. Manira tusing kena malinggih ring gedong beneng. Angin. Wali, wali, wali. Majeng ring dané Jero Kliang, Banjar Kaler, krama Banjar Kaler, mangda nampekang puniki ring ajeng angga. Taler tunas titiang majeng ring dané Jero Bendésa, Désa Adat Tohpati, kasarengin Manggala Adat lan Banjar Désa Adat Tohpati, duaning kasolahan Ida Betara, napak Ibu Pertiwi, sampun prasida puput linaksana. Krama saking Kaler, saking Désa Adat Tohpati, sané polih pah-pahan mulud Ida Betara, mangda nampekang puniki.